Qhipa wiñay! Qan kaymanta imatan yachawaq? Imaynalla wayqiykuna panaykuna? Papicha, mamicha, noqan kani Javier. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, qampis, noqapis, qaynapis, khunanpis, hinallataq ñawpaq p'unchay hamuqkunapis. Yaw! Yaw, qhipa wiñay! Qan kaymanta imatan yachawaq? Aqnataya apuchay niwaq. Imatan qan yachawaq kaymanta? Kay pukllanaq sutinmi trompo. Aqnachu manachu? Iman kay kasqa? Imapaq? Trompoyá! Pukllanapaqyá nishaykitaq pukllanapaqmi! Kaywanqa sapallaykipis pukllayruyta atiwaqmi. Aswanpis mas munaycha iskaymanta, kinsamanta, tawamanta. Qhawariy, kunan chikachanta yuyariarachisayki. Wakcha Pukito me llaman todos, porque no tengo padre ni madre, solito solo había quedado en este yelmo de la Altipampa. ¿Qué voy a hacer? Soportaré la mala vida que voy pasando. Pucuy, pucuy, siempre diré, llamando a mis queridos padres. Apiádate cielo de mí, si eres divino y real, sácame de esta orfandad que invade a mi corazón. Apiádate cielo de mí. Qhipa wiñaykuna, hukpiña yachachisaykichis allinta imaynatas kaywan pukllakun chayta. Waka p'anapi t'uqachinaykipaqyá. Real, sácame de esta orfandad que invade a mi corazón. Tapuyukuyta munarqayki papicha. Icha qampis mamicha kutichimayta atillawanki. Hayk'a wataykimantataq pukllayta qallarirqanki kaywan, kay trompowan, kay urachanpi kutichimanki, qillqayamuwankiyá. Waqkunapis yuyarinankupaq paykunapaqpis taripachisun. Compartir ninkutaq castellano simipi. Chhaynaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña! Yaw, qhipa wiñay, qan imatan kaymanta yachawaq?